Ama hi ka mi hon pau. Tuni Easter Sunday ankong. Vohsa. Vohsa ka jil diu he. Houbung mi jat hin. Vohsa me. Mo hi insunga pang. Mo hi insunga pang ve. Atum. Ha ne vo, ha ne uvin. Idam leu, sa ne na he, um vah lou ding hitan. Boiler hi, normal lou ta, boiler hi su. Vohsa hi, boiler hi bol lou ta ba si. Ni ha. Mani hin gamlha tah a kona Easter Sunday mang hon ahi, Nomjang a kona. Kiden, kiden mong mong ahi. Vohsa ne vang a kichat tho hi chi a ve di. Bola e. Sugar di a. Ama hi he, khosunga nungah a kanei u. Tuma nang na ne lou ham? Tuma nang san kithuh lou ham? Gollhang ho lim nga kam. Ma vang ko. Khosung mi jat jen khi u he, jat jen he. Insunga ho inko khat, family khat pangin, adang sese langa he. Ma hi Lhingmong vah. Ma hi nungah kal. Nungah loi loi le. Kati u hite. Ama ho ka dong manu. Chiang ta ka dong manu. Ka nungah nu. Mai nungah Mary. Vaiphei hilou, Vaiphei hilou. Nungah Mary Khongsai. Lasa them lou nu. Bu neh hat nu. Nadu na em Ogin? Oh. Pisa ham? Pisa ham? Vohsa o. Vohsa, agu jong um. Phe jong um. Hei ha, tuni a dingin chan chun ngah kit taute.